Hola castigados, os traigo unos keycaps muy especiales y no solo por su empaquetado en forma de caramelos. El empaquetado es sobrio pero efectivo, los keycaps vienen envueltos y enrollados con paños de microfibra de forma que van bien protegidos y sin riesgo a que sufran arañazos. Mientras grababa este vídeo del unboxing los estaba viendo por primera vez y la verdad que la sensación fue muy alucinante. En el caramelo pequeño el enter grande, el backspace y dos keycaps que incluyen de regalo. Llevaba detrás de unos keycaps de aluminio mucho tiempo, hasta que di por fin con los ideales en Metal Keyboards, fabricados por Cycle Start AS, una pequeña empresa noruega de mecanizado CNC. Los compré en noviembre de 2022 y los recibí en marzo de 2023. El coste de 62 keycaps para un teclado 60% ISO es de $350, al cual hay que sumarle 100 euros de la importación, así que cuesta más de 7 euros por keycap. Había descartado otras alternativas de keycaps de aluminio como Aluvia por no soportar ISO por los colores y por las etiquetas, y llegué tarde para participar en la compra grupal de Besides Studio. Estos keycaps de aluminio de Metal Keyboards se pueden adquirir en gris o en negro, con leyendas o sin leyendas, e incluso solicitar alguna personalización de las leyendas. Yo los quería sin etiquetas, me gusta más su estética limpia y minimalista, y además así me aseguro que nadie me toca el teclado. Como metal que son, su tacto es frío, tienen la superficie suave y visualmente un buen equilibrio entre brillo y mate tirando al mate. El perfil de los keycaps es propietario de Metal Keyboards, pero muy similar al perfil OEM. Son de aluminio anodizado con las etiquetas pulidas con esmeril en la capa anodizada. Se ven muy bien, como he comprobado en las que vienen de regalo. Llevan el símbolo del elemento químico, el número atómico y la masa atómica del aluminio. Son keycaps de alta calidad y el acabado es muy bueno. Los keycaps de regalo son para la fila R1, así que los podemos usar como tecla ESC, por ejemplo. Puestas en el escritorio, conjuntadas con el cable, el Funko y el fondo de pantalla. Vamos a verlas en detalle. Algunos keycaps pueden venir con la montura demasiado cerrada y que no entre en el stem del switch. Simplemente lo abrimos un poco con un destornillador plano apropiado. En mi caso he tenido que hacerlo en unas 6 de las 62 teclas. Otro detalle, esta preciosidad de barra espaciadora producía un sonido de ping agudo y metálico al pulsarla. Para solucionarla se puede rellenar su interior con algún material que amortigüe y absorba esa vibración sonora. Yo le he puesto estos foams diseñados específicamente para la barra espaciadora. Veréis en la prueba de sonido al escribir que no se produce el ping en el espacio, pero sí en la tecla backspace. Ya le añadiré foam.
Apoya al canal dando like al vídeo y suscribiéndote. Nos vemos en el próximo castigo.